Changsatai, na·simang sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango ong·enga obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. West Garo Hills District-o lockdown-ko ra·dotaiatani bidingo adita uiatanirang. A·gimikko giproroenggipa COVID-19 sabisiko man·e saenggipa manderang batroroenganina West Garo Hills-ni DC Ram Singh lockdown-ko 31 May 2021 pring 5 bajioni 7 June 2021-ni pring 5 bajiona ra·dotapataha. Lockdown ong·miting somoio songdongenggipa mande sakantini dakna aro ja·rikna nanggnigipa niamrangko tik ka·e donmanaha. Lockdown-ni somoio ja·rikna nanggipa niamrang. Nangchongmotgipa bosturangko brena bajar antichi, gari gorarangko sale re·anio, Sombar, Budbar aro Sukrobar salrango even number garirang re·na man·gen. Apsan dake Mongolbar aro Bristibar salrango odd number garirang re·skana man·gen. Commercial, non-commercial, private gari gimikan even aro odd number-rangko ja·rike re·na gita nanggen. West Garo Hills-ni ning·o donggipa school, college aro training center uandakgiparang kulina man·jawa. Mande jinma tom·e dongna gita man·jawa aro bia baru ka·anirangkoba dakna gita man·jawa. Lockdown-ni somoio mande sia soanirang ong·genchimode sak 15-na agre dongpana gita man·jawa. A·palchini tourist-rang napana man·jawa aro tourist spot-rangko chu·gimikchipna nanggen. A·dok ge·sa ge·gipin baksa badingchiwalanirangko dakna man·jawa. Antio bajar cha·gipa bajar ge·antikon bajar cha·na man·jawa. Olakkiram nokdringrango jinma nape olakkina ba gilja ka·na man·jawa. Private office-rang nangchongmotana agre kulina man·jawa. Central Government Institute-rang kulina man·jawa, indiba nangchongmotgipa kamrangko nokona ra·bae ka·na gita man·gen. District ge·sa ge·gipinona aro state ge·gipinona re·na dona man·jawa. Re·na dona nangchongmotgenchim ong·ode, DC office-oniko car pass-ko ra·enba re·na gita man·gen. Nangchongmotgipa bosturangko palgipa dokanrang Tura urban area-ode Sombar, Budbar aro Sukrobar salosan pring 8 bajioni attam 1 bajiona kulina gita man·aigen. Indiba Tura district-ni ning·o donggipa gipin biaprangode pring 8 bajioni attamni 1 bajiona Sombaroni Sukrobarona dokanrangko kulina gita man·aigen. Hotel, cha·ani palgiparang aro cha dokanrangko kuligenchim ong·oba, jinma asonge cha·chakna gita dona man·jawa. Rika cho·anirang aro rama jal·angrangko tarigiparang tarina gita man·aigen, indiba COVID protocol-ko ja·rikna nangchongmotgen. Bank, post office, telegraph aro telecommunication service-rang, office-ni staff-rang mangmang kamko ka·na gita man·aigen. Courier service kuligenchimoba COVID protocol-ko name ja·rikna nangchongmotgen. Central aro state government officer-rang pringni 10 bajioni attamni 1 bajionasan kamko ka·na gita man·aigen. Iarangsan uiatani, na·simang sakantikon chakchike knanina mitela.